Faatalofa atu se isi faaopoopoga o tatou talafou mai lo tatou atunuu i Samoa i le tutua le siufofoga o le laumua usi mai le faafofoga. O se taimi muamua lenei ua aoaoina ai le gagana faasaina i totonu o le Matagaluega o Leoleo. Ia ogatasi ai ma le tele o atunuu o le lalolagi ua faaaogaina le gagana saina i fesootaiga, a ia faafaigofie ai foi le fesootaiga a le Matagaluega o Leoleo ma le tele o fesootaiga i le va faapaaga a Samoa ma lea foi atunuu, ma taligamalo a lo tatou atunuu e faigamalaga mai le Malo o Saina. E tatala aloaiaina o lea foi fuafuaga i le Matagaluega o Leoleo, na saunoa ai le amepasa o le Malo o Saina i Samoa, o le sili atu i le 20% o tagata Samoa e i ai o latou sootaga i tagata Saina, ma o se sootaga faaleaiga lea i le toto o Malo e lua. O le fuafuaga a le Matagaluega o Leoleo, o le a see ane ai le vaega laiti o Leoleo e aoaoina le gagana, ma o lo o i ai foi le faamoemoe e aoaoina le gagana Saina i totonu o le Universite. E le gata la o le aoaoina mo le taimi muamua le gagana a Saina i totonu o le Matagaluega o Leoleo, ae o le a aoaoina foi ina ia malamalama leoleo i le latou aganuu. Ua faamanuiaina alo e toalua o le atunuu i ni pine auro i le aso muamua o le faagasologa o taaloga o sailiga lea o i latou e sao atu i le Olimipeka o lo o faagasolo lea i totonu o Guam i le vaiaso nei. O i laua e aofia ai Willie Alofipo ma Gatu Akasaua, lena pine auro Akasaua i lana aupaga o le 67 kilokalama, ae o Willie Alofipo na pine auro i lana aupaga o le 96 kilokalama. O lo o i ai le faanaunauga o le aumasii a Samoa i lea taamilosaga, ina ia mafai ona faamanuiaina foi nisi o alo o le atunuu mai isi foi taaloga, aemaise o le siitia ai lea o le tulaga o taaloga i lo tatou atunuu i se tulaga lelei e faitauina ai le fia afe tālā o lo o sasaa atu i le asosi o taaloga eseese i le atunuu, e pei ona fesiligia ai e le Taitai o le Malo i le fonotaga a le Palemene, le atagia ai o se tulaga lelei mai ia seleni e tele e faapitoa lava i tama fanau a le atunuu o lo o i Samoa nei. Ua toe taliu mai i fanua le alo tausala a le atunuu, ua avea foi ma tausala o le Pasefika pei ona faamanuiaina ai le faaiuga o le vaiaso. Le tamaitai ia Moemoana Safaatoa Schwenkie, lea na maua le avanoa e feiloai atu ai le afioga i le Tamaitai Palemia, le afioga Fiame Naomi Mataafa e momoli aloaia lana faafetai e avea ia ma sui o lona aiga i le lagolagosua o le atunuu, aemaise foi o le Malo i ana taumafaiga lea ua ae ma le manuia. E le feiloaiga sa taitaia e le afioga i le Tamaitai Palemia ma sui uma o le Kapeneta i le potufono o le afioga i le Tamaitai Palemia, ma momoli atu ai foi le faamalo ma le faafetai mai le Taitai o le atunuu i le siitia ai o se ai ae o se tulaga mo Samoa i taumafaiga a lea foi alo tamaitai. Faamalo foi i lena laasaga, ia, toe manatua foi si ou tinā, o lea foi la ua e ausia foi ia laasaga e tauave ai pea ia le mamalu o tamaitai Samoa. And you carried it with dignity. Malo, faafetai. Faailoa e le afioga i le Tamaitai Palemia, e tele le sao o le tamaitai tausala ia Moemoana i lo tatou atunuu, i le faalauteleina pea o lana mataupu sa tauaveina le tauvaga tausala o le Pasefika, e aofia ai vaega ia na faalauiloa. Ia, foi lele sa tatou faalogologo uma i le tauaveina o ana mataupu foi lea, aemaise ia tulaga o le suiga o le tau, o le tausiga o le tatou siosiomaga. Ia, e tele lava ia auala e mafai ona lagolago mai ai foi le tausala i tauaveina o feau eseese o lo o feagai ma tatou. Sa fai matala i ana aoga asiva ia tai 400 tamaiti ia na auai atu i ai. Ia, o lau Afioga i le Tamaitai Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai. O le isi lava vaega lea o talavou, ia po o talavou tamaitai foi pe i ai se auala e i ai foi se faataimuaga a le tatou tausala e lagolago ai i le faamoemoe o le Matagaluega. E tele ia matata eseese e mafai ona faaaogaina ai foi ia lou tulai mai. te iloa fiafia tagata e vaai ia oe Moemoana aua e te aulelei. Momoligofie atu ai ia le ia feau eseese o lo o faapena ona tatou faatauaina. Ia, ae manuia ia laasaga uma o lau nofoaiga e le gata mo Samoa nei, ia, ae faapea foi i le Pasefika. Le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Afioga Fiame Naomi Mataafa. Ina ua fesiligia le au tusitala le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP e faatatau i le mataupu lea o lo o fetosoaina ai o la suafa ma le failautusi o le latou Vaega Faaupufai, lea na tali manino le Afioga Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi. Ua matua tatau ma ono mea le faagasolo ma amata loa le faamasinoga o lenei mataupu. Ma e afai ae faamaonia tuuaiga o lo o faasaga le failautusi, ua tatau i ai le faasalaga faafalepuipui, ona e lē talafeagai le saofafaia atu i le Maota Fono i le lio o taitai o le atunuu, ae o ni tagata solitulafono. Na tali foi le Afioga i le Failautusi o le Vaega Faaupufai, ua matua lagona lona fiafia tele, ona o lea ua maua mai le tama ia Sam Sasa Elia, ma o le a manino ma atoatoa uma ai suesuega faaletulafono pe a faagasolo lenei mataupu i luma o le Faamasinoga. O le aso 20 o le masina lenei o Fepuari e valaau ai le mataupu lenei i luma o le Faamasinoga Maualuga. O tala fou ia mo lenei foi aso Tofi, manuia lo tatou atunuu, faasoifua ia.